Այսօր նորէն սկսինք շնորհակալութեան մասին խօսելով, որովհետեւ չէք կրնար երեւակայել ինչչափ կարեւոր կէտ մըն է։ Որովհետեւ երբ որ նիւթ մը կայ եւ անոր մասին մենք շնորհակալութիւն կը յայտնենք, ըսել է, որ մենք արդէն այդ նիւթը ունինք, այդ ապրանքը ունինք։ Okay, մեր ուղեղը չի գիտեր, որ անիկա այդ վիճակը մենք չունինք։ Ուրեմն երբ որ շնորհակալութիւն կը յայտնէք, ըսել է, որ ունիք, եւ ըսել է, որ անկէ աւելի պիտի ունենաք։ Պզտիկ օրինակներ տամ։ Ըսենք թէ, չգիտնամ, ինչի մասին կրնանք։ Առողջութիւն։ Okay։ Հաշուել, որ մենք, ասենք, երեւակայենք, որ մենք առողջ չենք, բայց շնորհակալութիւն կը յայտնենք, որ առողջ ենք։ Ուրեմն մեր մարմինը կը կարծէ, որ իսկապէս մենք առողջ ենք, եւ անանկ մը կ'աշխատի, որ ինքը աւելի առողջ ըլլայ։ Կրցա՞ք հասկնալ։ Այո, ասիկ երգ մըն էր, որ ինծի ղրկեցիր եւ ես լսեցի։ Շատ լաւ։ Ամէն ինչը ասանկ է։ Ամէն ինչը ասանկ է։ Ըսենք թէ, պարապ Որչափ կու տաս, ատչափ քեզի կու տայ։ Ըսենք թէ մենք կ'ուզենք որ, չգիտնամ, նուէր մը ստանալ, մատիտ մը օրինակ, հա՞։ Եթէ մենք շնորհակալութիւն յայտնենք ամէն անգամ, որ շնորհակալ եմ, որ ինծի պէտք եղած մատիտը տրուեցաւ, ես ունիմ, կը գրեմ կոր, ինքնաբերաբար universe-ը ըսենք, մեզի պիտի փութայ, որ այդ մատիտը հայթայթէ, որովհետեւ ատոր համար մենք շնորհակալութիւն կը յայտնենք կոր արդէն։ Okay, հոս ինծի յիշեցուցիք ուրիշ կարեւոր կէտ մը։ Երբ որ մենք, ասիկա քիչ մը եղաւ law of attraction-ի մասին։ Հիմա կը յիշէք, որ ասկէ 20 տարի առաջ The Secret անունով ֆիլմը իջաւ, գիրքը իջաւ, եւ ամէն մարդ անիկա դիտեց, գիրքը գնեց։ Okay, ատիկա ելաւ, որ ոչ թէ լման պարապ բան է, բայց ամբողջական չէ։ Okay, ինչպէ՞ս կրնանք մենք ատի ամբողջական ընել, ինչպէ՞ս աս նիւթը կրնանք մենք խօսիլ, որ law of attraction-ը գոյութիւն ունենայ։ Շատ, շատ, շատ կարեւոր բան մըն է։ Ըսենք թէ հիմա մենք որ մատիտի նիւթի մասին կը խօսէինք, որ շնորհակալութիւն յայտնեցինք մատիտին համար, որ ունինք, թէեւ մենք չունինք, ըսենք թէ այդ մատիտը, պիտի երեւակայենք, որ մենք այդ մատիտը արդէն ունինք եւ ատի կը գրենք կոր ատորմով, կ'օգտագործենք կոր իրեն։ Երբ որ երեւակայէք, որ դուք ատի կ'օգտագործէք կոր եւ կը գրէք կոր, արդէն եղած հաշուեցաւ այդ նիւթը։ Okay, մենք հայերէնով երբ որ մէկը հիւանդ է, ի՞նչ կ'ըսենք, անցած ըլլայ։ Այսինքն պէտք է հասկնանք, որ անցած եղաւ արդէն, այդ հիւանդութիւնը անցած եղաւ, ճիշդ նոյն նիւթն է։ Okay, ուրեմն մատիտ կ'ուզէք կոր, երեւակայեցէք, որ արդէն մատիտը ձեր ձեռքն է եւ կը գրէք կոր։ Ինքնաբերաբար արդէն այդ ձեր պահանջածը պիտի իրականանայ։ Okay, կրցա՞յ ճիշդ հասկցնել։ Ուրեմն մենք ինչ որ կը ցանկանք կոր, պէտք է ատոր ամենավերջին հանգրուանի մէջ մենք մեզի երեւակայենք, անիկա տեսնենք եւ ամենակարեւորը ատիկա զգանք։ Հիմա, զգալու մասին ի՞նչ կրնանք ըսել։ Հիմա մենք ամենքնիս, երբ որ կ'ապրինք կոր, ամենքնիս frequency մը ունինք, չէ՞։ Ինչպէս ըսենք թէ մյուզիքի լարերը, ձայնալարերը իրենց frequency-ն ունին, մենք ալ frequency ունինք, մեր ամէն մէկ հոգեվիճակը իր frequency-ն ունի։ Օրինակ, ջղային էք, ուրիշ frequency ունիք, ատոր համար, չգիտնամ, կատուն ձեզմէ պիտի փախչի, շունը պիտի փախչի, որովհետեւ իրենք կը զգան այդ frequency-ները։ Ուրախ էք, ուրիշ frequency ունի։ Եւ ինտերնետին վրայ կայ այդ chart-ը, ըսենք, ցուցակը, կ'ըսէ, օրինակի համար, օրինակ, չեմ յիշեր, որ ամենէն գէշը ինչ է։ Օրինակ, նախանձը շատ գէշ frequency մըն է, վառերն է։ Ամենաբարձրը ի՞նչ է, authenticity-ն։ Authenticity, ի՞նչ ըսել է authenticity, այսինքն, իրական մեր զգացածը, երբ որ կրնանք ապրիլ եւ արտայայտել, անկեղծութիւն։ Okay։ Ուրեմն, ետ գալով մեր նիւթին, ըսենք թէ ես կ'ուզեմ որ ըլլալ առողջ, օրինակ, կ'երեւակայեմ առողջ անձ մը ինչպէս պէտք է զգայ, իր հոգին մէջ ինչ պիտի զգայ, ինչպէս պիտի ըլլայ, եւ մենք փորձենք ատիկա ըլլալ, ինքնաբերաբար մեր մարմինը մեզի հոն պիտի տանի, okay, այդ frequency-ին պիտի փորձէ մեզի հաւասարեցնել։ Ուրեմն, աս նիւթին վստահ քանի անգամ եւս պիտի վերադառնանք, բայց մէկ հատ ալ ըսեմ, frequency-ն պէտք է մեր փոխենք, այդ frequency-ն, որ մենք կը կարծենք այդ դիմացինը պիտի զգայ։ Կրնամ որ ճիշդ հասկցնել։ Okay, մէկ հատ փորձեցէք երեւակայել։ Այո, այո։ Ուրեմն, աս frequency-ներուն նորէն կը վերադառնանք անշուշտ, եւ ձեզի ես այդ chart-ը կը դնեմ նկարով, որ ամենագէշ frequency-ները ինչ են, ամենալաւը ինչ է։ Ըսի ձեզի արդէն ամենալաւը authenticity-ն է։ Այսինքն նոյնիսկ ուրախութիւնը այդչափ բարձր չէ, որքան անկեղծութիւնը, որ մենք մեր կեանքը անանկ մը պիտի ապրինք, որ ստիպուած չըլլանք կեղծաւորութիւններ ընելու։ Ըսենք թէ մէկու մը եթէ պիտի ըսենք, որ, չգիտնամ, այդ խօսածդ լաւ չէր, պէտք է այդպէս ըսենք։ Անշուշտ առանց դիմացինին վիրաւորելու։ Okay, authenticity։ Շատ կարեւոր է, որ frequency-ներ ունենք։ Եւ նոյնպէս, երբ որ ըսենք թէ, չգիտնամ, մատիտ մը կը ցանկանք կոր, պիտի մեր frequency-ն այնպէս մը ըլլայ, որ այդ մատիտ ունեցողին զգացումը ինչ է, հոգեկան վիճակը ինչ է, մենք ալ նոյնպէս զգանք, որ այդ frequency-ն ունենանք, որ այդ մատիտը մեր քովն ալ գայ։ Okay, հիմա քիչ մը դեռ շարունակենք։ Ըսենք թէ positive thinking-ի մասին։ Նոյնիսկ եթէ մէկը մեզի վիրաւորեց, փորձենք մտածել, որ ատիկա ինքը ըրաւ մեր օգտին համար, որպէսզի մենք բան մը սորվինք։ Թերեւս մեր սորվելիքը անիկա պիտի ըլլայ, որ մենք այդչափ ինքնավստահ ենք մենք մեզմէ, որ դիմացինին այդ երկու բառը չի կրնար իմ ինքնավստահութեանս վրայ ազդել։ Այնքան ատեն որ կ'ազդէ կոր, ըսել է, որ տակաւին մենք մեր պէտք եղած ինքնավստահութիւնը չունենք։ Երեւակայեցէք, օրինակ, չգիտնամ, Յիսուս, եթէ մէկը իրեն ըսէ, որ դուն գէշ անձ մըն ես, ինքը ի՞նչ պիտի պատասխանէր։ Պիտի մտածէ՞ր արդեօք, որ ես գէշ անձ մըն եմ։ Ոչ, ինքը ինքնավստահ է ինքն իրմէ, պիտի չազդուի եւ իրեն վրայ պիտի չազդէ այդ negative comment-ը։ Okay։ Ուրեմն ասա positive thinking-ին մասին։ Հիմա, ուրիշ պզտիկ նիւթ մը։ Մենք լսած ենք յոգայի մէջ, meditation-ի մէջ լոյսի մասին, չէ՞։ Բայց իրականութեան մէջ մենք չենք գիտեր օգտագործել լոյսը մեր օգտին համար։ Ըսենք թէ մատս կը ցաւի կոր, կամ եղունգս կը ցաւի կոր, եւ ես փորձեմ այդ եղունգիս ցաւը տանիլ։ Եթէ ես երեւակայեմ, որ արդէն եղունգս լոյսի մէջ է, ինքնաբերաբար այդ լոյսը պիտի բժշկէ իմ եղունգս։ Հիմա, մեր կեանքի մէջ մեզի այդպէս սորվեցուցած են, որ մեր միտքերը պարզապէս միտքեր են եւ իրականութեան վրայ չեն կրնար ազդել։ Բայց այդպէս չէ։ Մենք մեր միտքով կրնանք շատ բաներ շինել եւ կրնանք շատ ուրիշ բաներ ալ քանդել։ Okay, ուրեմն դուք ձեր մտածումներէն վախցէք։ Երբ որ լաւ մտածումներ ունիք, ճիշդ մտածումներ ունիք, շատ լաւ, ճիշդ ճամբան էք։ Բայց մի արտօնէք դուք ձեզի, որ նոյնիսկ մէկ վայրկեան ձեր միտքէն գէշ բան մը անցնի։ Սեպենք թէ միտքերնս գէշ բան մը անցաւ, կը պատահի անշուշտ, ամէնքնիս ալ մարդ ենք, պէտք է նոյն վայրկեան այդ մտածումը փոխենք, sorry, եւ պոզիտիվի դարձնենք։ Okay։ Մեզի հետ շատ կ'ըլլայ, որտեղ մենք Լիբանան էինք, օրինակի համար, դեռ մի քանի ամիս առաջ պատերազմ էր, ասենք թէ յաճախ ես կ'երեւակայէի, որ հիմա քովս ռումբ մը պիտի իյնայ։ Okay, ես յաջորդ վայրկեանին իսկ միտքս կը փոխէի եւ կ'ըսէի, որ ոչ, արթնցիր, ատանկ բան մը պիտի չըլլայ, անցիր, մոռցիր։ Okay, բայց եթէ ես շարունակէի այդ գաղափարիս վրայ, չես գիտեր, թերեւս այդ ռումբը իսկապէս քովս իյնար։ Okay, քիչ մը ծայրահեղ օրինակ է, բայց նպատակին կը ծառայէ։ Կրցա՞յ հասկցնել։ Եթէ ես ամէն առտու, որ օթօ կը քշեմ, մտածեմ, որ արկած մը պիտի ընեմ, արկած մը պիտի ունենամ, այդ հաւանականութիւնը արկած ունենալուն այնչափ կը բարձրացնեմ, որ եթէ օր մը իրական արկած մը ունենամ, պիտի չի զարմանամ այլեւս։ Այսինքն, գէշ բաներ մտածէք, գէշ բաները պիտի գան ձեզի, մէկ խօսքով։ Լաւ բաները մտածեցէք եւ լաւ բաները կու գան։ Ուրեմն, շատ կարեւոր է մեր միտքին մէջը բացարձակապէս նեգատիվ բան չի ձգենք, որու որ մասին որ ըլլայ։ Այսինքն, նոյնիսկ ձեր թշնամիներուն գէշ բաներ պէտք չէ ցանկաք, որովհետեւ եթէ ուրիշին գէշութիւն ցանկացիք, նոյն ինքն է, եւ ինչպէս որ դուք ձեզի կը ցանկաք, որովհետեւ ուրիշ թէորի մըն ալ կայ աշխարհի վրայ, որ ամէնքնիս մէկ ենք։ Եթէ ես մէկու մը վնաս հասցուցի, նոյնն է, ինչպէս ես ինքզինքս վնաս հասցուցի։ Ուրիշի մասին գէշութիւն մտածեցի, նոյնն է, ինչպէս ես իմ մասիս գէշութիւն մտածեցի։ Ուրեմն, աս ալ իր կարգին։ Գալով meditation-ին։ Քիչ առաջ խօսեցանք շնորհակալութիւն յայտնելու մասին։ Նոյն չափ կարեւոր է օրական meditation-ը։ Հիմա, meditation անունը շատ, ինչ գիտնամ, մեծ անուն մըն է, եւ մարդիկ կ'երեւակայեն, որ պէտք է յոգայի պոզիցիոնով քառորդ ժամ, կէս ժամ տարօրինակ բան մը ընեն, որ քրիստոնէութեան հետ կապ չունի, եւ կը վախնան, բայց իրականութեան մէջ ատանկ չէ։ Meditation-ը կրնաք նոյնիսկ 2 վայրկեան ընել։ Okay, 5 վայրկեան առաւելագոյնը, նստիլ հանգիստ մը կամ երկնցած վիճակի մէջ, կարեւոր չէ, ինչպէս որ կ'ուզէք, բայց 5 վայրկեան բան մը չմտածել, ձեր միտքերը պարպել, եւ այդ 5 վայրկեանը կը բաւէ, որ արդէն դուք Աստուծոյ հետ կապի մէջ մտնէք։ Okay, եւ միայն մտիկ ընէք, թէ Աստուած ինչ կ'ըսէ ձեզի։ Okay, թերեւս այդ վայրկեաններուն որոշ մեսաժներ կան, որ երբ որ մենք տաղտուկի մէջ ենք, առիթը չենք տար այդ մեսաժները մեզի հասնելու։ Ուրեմն պարզապէս meditation-ը աղօթք ըսել է, բայց աղօթքը ատիկա չէ, որ Աստուած իմ, հաճիս, ասիկա պէտք ունիմ, ասի կ'ուզեմ, անի կ'ուզեմ, անի կ'ուզեմ, ատիկա աղօթք չէ, ասիկա մոռացկանութիւն կ'ըլլայ։ Եւ կամ պէտք չէ մենք ըսենք, թէ Աստուծոյ, ինչ կ'ըսէին հայերէնով, շարթներ դնենք, այսինքն, եթէ ասիկա ունենամ, պայմաններ, պայմաններ, այո, ասիկա կ'ընեմ։ Okay, Աստուծոյ պէտք չէ մենք կաշառենք, որ ասի եթէ տաս, հիմա ասի կ'ընեմ քեզի, այդ մէկը գոյութիւն չունի Աստուծոյ համար։ Պարզապէս աղօթքը ատիկա է, որ մենք փառք պիտի տանք Աստուծոյ, գոհունակ պիտի ըլլանք մեր կեանքէն, ուրախ պիտի ըլլանք եւ շնորհակալութիւն յայտնենք եւ վերջ։ Անկէ բացի արդէն մեր այդ միւս խօսած բաժինները առիթը կու տան, որ մեր փափաքները իրականանան, մենք մեր նպատակներուն հասնենք։ Okay։ Հիմա պզտիկ բան մըն ալ ըսեմ։ Քիչ առաջ ֆրեկուենսիներուն մասին կը խօսենք կոր։ Կը հաւատա՞ք, որ մեր շուրջը ամէն առարկաները, օրինակ, սեղանը, սեղանը իր ֆրեկուենսին ունի։ ծառը, անտառը, ծովը, եւ ատ վայրկեան որ ձեր frequency-ն, ատ, ասենք թէ անտառին frequency-ին հաւասար ըլլայ, պիտի լսէք անտառին ձայնը։ Անշուշտ քիչ մը շատ վերացական կը խօսիմ որ, բայց չես գիտեր, թերեւս օր մը կը քալէք որ բնութեան մէջ եւ յանկարծ ասանկ ձայն մը լսեցիք եւ ատիկա գիտնաք որ անտառին frequency-ն էր, կամ ծովը, կամ չեմ գիտեր, ուրիշ կը զգաք որ կենդանի մը քովդ, կատու մը կայ, շուն մը կայ, յանկարծ սկսար իր միտքերը կարդալ, ինչպէս մենք իր միտքերը կը կարդանք, այսինքն իր frequency-ն եւ մեր frequency-ն, ֆիզիկի մէջ կ'ըսեն cohérence, կը հաւասարին որ ձեւով մը, եւ մենք կը հասկնանք որ իրենց մտածումները, քանի որ կենդանիները չեն խօսիր, բայց ըսել չէ որ չեն զգար եւ շատ հաւանաբար կը մտածեն, չէ՞։ Ուրեմն արդէն եթէ դուք իրենց frequency-ին համարժեք ըլլաք, ասենք թէ, իրենց աչքերէն պիտի հասկնաք ինչ կը մտածեն որ, կամ նայելով, իրենց նայելով պիտի գիտնաք ինչ կը մտածեն որ։ Okay, եւ շատեր կայ արդէն կը տեսնէք ինտերնետի վրայ մարդիկ շուններուն լեզուէն կը հասկնան, կատուներուն լեզուէն կը հասկնան։ Okay, ասի ամէնը իրար հետ կապ ունի։ Հիմա շատ կարեւոր բան մը կայ նորէն, որ ամենամեծ ուսուցիչը մեր կեանքի մէջ մեր կեանքն է, okay, մեր առօրեան է, նաեւ բնութիւնը։ Ասենք թէ դուք հարցում մը ունիք, որուն պատասխանը կ'ուզէք գիտնալ։ Առաջին հերթին կրնաք խնդրել օգնութիւն։ Okay, օրինակ, մենք կ'աղօթենք, չէ՞, որ ասինչ կ'ուզենք, ատինչ կ'ուզենք, բայց ինչո՞ւ չենք աղօթեր, որ հաճիս գիտնամ աս հարցումին պատասխանը։ Եւ եթէ հաւատաք, իրականութեան մէջ պիտի գայ պատասխանը շատ դիւրութեամբ։ Okay, ուրեմն նոյնիսկ եթէ օգնութեան պէտք ունիք, օրինակի համար, պրոժէ մը ունիք, գործ մը տրուած է ձեզի, որ պէտք է վերջացնէք եւ լաւ չընթանար, որ կրնաք օգնութիւն խնդրել ձեր պահապան հրեշտակէն, Աստուծմէ, որմէ որ կ'ուզէք, որ ձեզի ձեռք տայ, եւ չէք հաւատար, եթէ իրականութեան մէջ օգնութիւն խնդրէք, ինչպէս ձեզի պիտի օգնեն, եւ շուտով պիտի ամբողջանայ այդ գործը։ Okay, ուրեմն յաջորդին փորձեցէք, վստահ փորձած էք ասկէ առաջ։ Բնաւ նկատա՞ծ էք աս կէտը, որ երբ որ օգնութիւն խնդրէք, շուտով օգնութիւնը կը հասնի ձեզի, նոյնիսկ վայրկեանական։ Բայց երբ որ չէք խնդրեր, մեր պահապան հրեշտակը, ասենք, իրաւունք չունի ընդմիջելու եւ մեզի օգնելու, որովհետեւ մենք մեր ազատ կամքը ունենք։ Մինչեւ չխնդրենք, չեն կրնար ընդմիջել եւ օգնել։ Okay, ուրեմն միշտ անպայման խնդրեցէք օգնութիւն։ Ուրեմն, բնութեան մասին կը խօսենք։ Երբ որ հարցում ունենաք եւ բնութեան մէջ էք, օրինակ, կրնաք այդ հարցումին պատասխանը բնութենէն առնել։ Օրինակ, կենդանիներէն, ծովէն, հովէն, ինչպէս Յիսուս իր առակներուն մէջը միշտ խօսած է բնութեան մասին, օրինակ, սերմնացանի առակը, որ ոմանք հողին ծայրը կ'ըլլան, պիտի իյնան, ոմանք արդէն չեն բուսնիր, ոմանք լաւ հիմքեր կ'ունենան եւ շատ հաստատ կ'ըլլան։ Տեսնէք, իրենք, Յիսուս միշտ իր օրինակները բնութենէն առաւ։ Մենք ալ կրնանք մեր հարցումներուն պատասխանները բնութենէն առնել, նոյնիսկ կենդանիներուն դիտելով։ Քիչ առաջ Նայիրի, առաջ որ դուն միանաս, կարծեմ կը խօսէինք, որ ներողամտութեան մասին, որ շատ կարեւոր է, որ ուրիշներուն ներենք, նոյնիսկ եթէ մեզի ցաւցուցած են, որպէսզի մեր կեանքին մէջ այդ էջը փակենք, Վերջը, մենք մեզի հանդէպ պէտք է ներողամիտ ըլլանք։ Այսինքն, ամէնքնիս մեր կեանքին մէջ, ասենք թէ, չեմ գիտեր, սխալներ ըրած ենք, կամ բաներ ըրած ենք, որ հիմա կը զղջանք, կամ, ասենք, երանի ասինչ բանը ըրած ըլլայի, երանի կամ ասինչ ապրանքը գնած ըլլայի, կրնայ որեւէ մէկ բան ըլլալ, եւ մենք մեզի կը մեղադրենք։ Ուրեմն, պէտք է ընդունինք, որ մենք այդ օրը, որ այդ սխալը ըրինք, կամ բան մը, որ պէտք էր ընէինք, չըրինք, որովհետեւ անուշադիր էինք, պէտք է ընդունինք, որ մենք այդ օրը այդ ուղեղի մակարդակը ունէինք, ատկէ աւելի չէինք կրնար ընել։ Եւ մենք մեզի հանդէպ ներողամիտ պէտք է ըլլանք, պէտք է ներենք եւ շատ խիստ պէտք չէ ըլլանք մենք մեզի հանդէպ, որ ինչու ասանկ չըրինք, ինչու ասանկ ըսինք, ինչու, թերեւս մէկու մը բան մը ըսինք եւ մենք հիմա կը զղջանք ատոր համար։ Կրնանք ըսել, որ այո, յաջորդին պիտի չըսեմ այդպէս, եւ մենք պէտք է մենք մեզի ներենք եւ անցնենք։ Okay։ Քիչ առաջ քու բացակայութեանդ, ներողություն, անցեալ անգամ քու բացակայութեանդ ուրիշ բան մը ասինք, որ գիշերները առաջ որ քնանանք, պէտք է վերատեսութեան ենթարկենք մեր օրը, բայց ոչ թէ սկսելով առտուընէ, օրինակ, առտու 7-ին արթնցայ, ինչ ըրի, անոնք չէ։ Առաջ որ քնանանք, ինչ ըրի, անկէ քիչ մը առաջ ինչ ըրի, անկէ քիչ մը առաջ ինչ ըրի։ Ասի կ'օգնէ, որ մենք, ներողություն, մեր արթնութիւնը զօրացնենք։ Հիմա վստահ եմ, որ պիտի չի կրնանք ընել, բայց պիտի փորձենք ամէն օր կամաց-կամաց աւելի վերահիշել մեր օրը եւ նայենք ուր սխալ ըրինք, ուր ճիշդ ըրինք եւ անոնք մեր մտքին մէջ սրբագրենք։ Որովհետեւ նոյնիսկ եթէ մենք մեր մտքին մէջ սրբագրեցինք, իրականութեան մէջ կրնանք իրականութեան մէջ ալ սրբագրած ըլլալ։ Okay, ասի քիչ մը շատ դժուար է հասկնանք։ Ձեզի Չէ, ես կը հասկնամ, որովհետեւ կարդացած եմ The Law of Attraction։ Հա։ Լսած եմ։ Շատ լաւ։ Հիմա ուրիշ բան մը ըսեմ, քիչ մը շատ վերացական է նորէն։ Օրինակի համար, եթէ, երբ որ ըսենք թէ մեր մանկութեան կամ անցեալին, չեմ գիտեր, մէկը սխալ բան մը ըսաւ եւ շատ նեղուեցանք։ Okay, կրնանք մենք մեզի երեւակայել այդ պահուն, որ մենք, այդ անձը մեզի այդ սխալ բանը պիտի ըսէ եւ մենք պիտի նեղուինք։ Եւ կրնանք մենք մեզի ըսել, որ, օրինակ, մի նեղուիր, մէկը քեզի այսպիսի բան մը պիտի ըսէ, բայց երբ որ մեծնաս, պիտի մոռնաս։ Okay, մենք մեր անցեալին մէջ գացինք միտքով, յիշեցինք եւ մենք մեզի այդ խրախուսական խօսքը ըսինք։ Ատի նոյնիսկ կ'օգնէ, որ մենք ներկային աւելի լաւ զգանք։ Ասոր իբր ոչ թէ պատասխան, ասոր հետ կապ ունեցող, ուրեմն, study մը ըրած են, փնտռտուք մը ըրած են եւ group մը մարդիկ բերած են եւ անոնց տուած են շարք մը անուններ, շարք մը հիւանդներու անուններ։ Okay, եւ ըսած են, որ աս հիւանդներուն համար աղօթեցէք։ Եւ ուրիշ group մը մարդոց, control group-ը ըսենք, ուրիշ շարք մը հիւանդներու անուններ տուած են եւ ըսած են՝ բան մը մի ընէք, միայն աս անունները ձեր քով թող մնան։ Okay, հիմա, այդ հիւանդներուն վրայ որ աղօթեցին այդ group մը մարդիկը, այդ հիւանդները աւելի առողջացան եւ անոնց մէջէն մահերը շատ քիչ եղան։ Okay, միւս group-ը, որ մէկը վրանին չաղօթեց, ամէնն ալ իրենց վիճակը վատթարացաւ եւ, ըսենք, մահացան։ Բայց հիմա դուք կ'երեւակայէք կոր, որ այս հիւանդները աղօթողներուն ապրած ժամանակ հիւանդ էին։ Ոչ, իրենց տուին հիւանդներու անուններ, որոնք նախորդ 30 տարիներու ընթացքին հիւանդ էին։ Կրնամ որ հասկցնել, ըսենք թէ աս աղօթքը եղաւ 2020 թուականին, բայց հիւանդները 1980-ականներուն հիւանդներն էին, բայց նոյնիսկ երբ որ իրենք 2000 թուականին աղօթեցին, 1980-ական թուականներուն ատոնք առողջացան։ Կրնա՞ք կոր երեւակայել այս դէպքը։ Քիչ մը շատ տարօրինակ է եւ ասկէ առաջ անոնց, որոնց պատմած եմ ասոր մասին, ասիկա research-ը անշուշտ, ծիծաղած են եւ չեն հաւատացած։ Okay։ Բայց փորձեցէք հաւատալ։ Փորձեցէք հաւատալ, որ օրինակի համար դուն հիմա 2025 թուականն ես, 2025 թուականն ենք։ Եւ դուն քեզի համար աղօթեցիր 2000 թուականին եղած դէպքին մասին, ինքնաբերաբար դուն հիմա աւելի լաւ կ'ըլլաս։ Okay, ասի քիչիկ մը շատ դժուար է որ հասկնանք, բայց ինչու չէ փորձենք, մէկը բան մը պիտի չի վնասէ, կարժէ փորձելը։ Հիմա, ուրիշ հարցում մը, որ միշտ մարդիկ կը հարցնեն, ի՞նչ է իմ կեանքիս նպատակը։ Ինչպէս պիտի գիտնամ ես ինչ պէտք է ընեմ իմ կեանքիս մէջ, ինչով պէտք է զբաղիմ։ Ամենաճիշտ պատասխանը կամ դիւրին պատասխանը ատ է, որ երբ որ պզտիկ էիր, ի՞նչ կը սիրէիր ընել, ինչով կը զբաղէիր, ինչով ժամանակդ կ'անցնէիր։ Եւ ատ ինչ որ կ'ընէիր քու մանկութեանդ, ան է քու սէրդ, քու passion-դ կամ mission-դ կեանքին մէջ, քու նպատակդ կեանքին մէջ։ Եւ բնաւ ուշ չէ, շատ մը մարդիկ, օրինակ, բժիշկ աւարտած կ'ըլլան եւ յանկարծ, ինչ գիտնամ, 55 տարեկանին կը որոշեն, որ իրենք գծագրիչ պիտի ըլլան եւ, այո, եւ իրենց, ինչ կ'ըսեմ, գործը կը փոխեն եւ գծագրիչ կ'ըլլան եւ կը տեսնեն, որ աւելի ուրախ են։ Ուրեմն, աս ալ ինչ կը վերաբերի կեանքի mission-ին մասին, կեանքի նպատակին մասին։ Հարցումներ կա՞ն, քանի որ 5 վայրկեան ես մնաց։ Ոչ։ Չէ, հաճելի է։ Համազենոր։ Հաճելի է, որ ես եւ դուն նոյն բանը կը մտածէինք, որ այսինքն նոյն frequency-ին վրան ենք։ Ես չէի մտածեր կոր, բայց ըստ երեւոյթին քու միտքդ էր, որ ինձ եկաւ։ Ես չէի մտածած, որ 2020-ին մասին պիտի խօսէի, բայց ես ալ ըսելէս որ զարմացայ, ինչ անանկ ըսի։ Ինքը իրականութեան մէջ, երբ որ ասանկ մէկը կը խօսի, որ, այսինքն, թերեւս իմ միտքս չէ, որ կը խօսիմ որ, որովհետեւ աս նիւթերը իմ ամէն պատրաստածս աս մի քանի կէտերն են, որ չի տեսար, աս մի քանի կէտն է, որ պարզապէս նիւթ ունենամ։ Գիտցա՞ր, եանի 10 կէտ մը գրած եմ։ Անկէ բացի ինչ որ կը զգամ, որ ատի կը խօսիմ որ, եւ ատ վայրկեան ինքնաբերաբար։ Ինքնաբերաբար ելաւ, ես չէի մտածած ինչ պիտի խօսիմ նոյնիսկ։ Ահա։ Անանկ։ Անանկ պատահեցաւ։ Ուրեմն, ասիկա իշտէ միտքը, միտքերը, you don't control them, դուն չես որոշեր։ Այո։ Կ'ազդէ։ Իրենք կու գան, կ'երթան։ Այո, այո։ We are antennas։ Ասոնք ամէն քու ըսածներդ ես կարդացած եմ, շատ աղուոր են։ Եւ հաճելի է, իրաւ հաճելի է։ Այո, այո, լաւ եղաւ աս պահը, որ ըրիր տիկին Անի։ Ուրախ եղանք։ Անցեալ անգամ, երկու անգամ հետս պատահեցաւ, քովի անձիս, նստած քովի անձիս զգացումը զգացի։ Okay։ Եւ չեմ գիտեր եթէ լաւ է կամ գէշ է, բայց երեք անգամ եղաւ։ Օրինակ, զգացի իր միտքէն ինչ կ'անցնի կոր եւ ինչ կը զգայ կոր։ Թերեւս լաւ չէ, թերեւս ուրիշները երբ որ լսեն կամ գիտնան, կը սկսին այլեւս վախնալ քեզմէ, բայց այնպէս պատահեցաւ։ Ուրեմն անցեալ անգամ Նայիրի խօսեցանք shadow work-ի մասին։ Shadow work-ը ատիկա է, որ կը գիտնաս քուն հիմա ներկայիդ ինչն է, որ քեզի կը նեղացնէ կոր, կը ջղայնացնէ, ուրախութիւնդ կը խանգարէ, եւ կը փորձես գիտնալ ինչու անանկ եղաւ։ Ի՞նչ պատճառ կար, որ քեզի այդ մէկը գրգռեց, քու մէջդ այդ մէկը գրգռեց։ Եւ ատոր հիմքը կ'երթաս։ Թերեւս մանկութեանդ մէջ մէկը փորձեց, օրինակ, քեզի լռեցնել, մէկը բարկացաւ, կամ կը խնդայիր կոր, մէկը ըսաւ, ինչ գիտնամ, աղջիկները այդպէս չեն խնդար, եւ այլեւս մէկը դա չի կրցար խնդալ։ Okay, այսինքն կրնան մանկութեանդ մէջ բան մը պատահած ըլլալ, ատ է պատճառը, որ հիմա քեզի այդ հարցը կը նեղացնէ։ Հիմա շատ անգամ կ'ըլլայ, որ մեր մանկութեան մէջ պատահած է, բայց մենք չենք յիշեր, ամէն մարդ կարողութիւն չունի այնչափ յիշելու։ Ատի ինչպէ՞ս կը գիտնանք։ Ատի կը գիտնանք past life regression ընելով։ Past life regression-ը, այսինքն, ձեւով մը ինքը հիպնոտիզէ կ'ընեն, հիպնոտիզէ ըսելով, շատ տարօրինակ բաներ մի երեւակայէք։ Պարզապէս այդ վիճակն է, որ առաջ որ քունի անցնի մէկը, այդ ոչ արթուն, ոչ քուն վիճակին մէջն ես, եւ դիմացինը քեզի կ'օգնէ հարցումներ հարցնելով, օրինակ, երեւակայէ, որ դուն հիմա պզտիկ ես, ինչ գիտնամ, կաղանդ է, ինչ եղաւ, ինչ պատահեցաւ, եւ դուն անտեղը կը սկսիս բաներ երեւակայել։ Կրնան իրական ըլլալ, կրնան իրաւ չըլլալ, բայց նոյնիսկ եթէ իրական չեն, ատիկա քեզի նշան մըն է, որ կ'ըսէ, որ քու հարցդ այդ կէտին վրան է։ Okay, հիմա գալ անգամ աս կէտէն կը շարունակենք, past life regression-ի կէտէն կրնանք շարունակել, որտեղ մեր ժամանակը պիտի լրանայ, եւ անպայման կը տեսնուինք գալ անգամ։ Okay, բարի օր։